Ah, je ne sais pas si vous entendez ronronner, mais c'est avec le vent qu'il y a dehors, elle tire bien là. Je vais m'approcher, on va essayer de l'écouter de près. C'est magnifique. Je sais pas si je vais me taire. Voilà, je sais pas si vous entendez ronronner. C'est super. Sans compter qu'il y a celle sur la terrasse qui est en train de marcher à fond. Avec le Mistral là, ça fait du bien. Voilà, fini. Bisous.